Oleh karena itu, Islam amat menekankan dalam pembentukan hati yang sejahtera. Hati yang benar-benar mengenali siapa penciptanya. Hati yang senantiasa menyerah dan tunduk kepada perintah Tuhannya. Hati yang reda dengan ketentuan penciptanya. Hati yang kuat dan kental dalam menegakkan dan memperjuangkan prinsip yang diperintahkan kepadanya. Hati yang selamat daripada segala kotoran hasad, dengki, tamak, dan bakhil. Malah perjalanan menuju Allah adalah sebenarnya perjalanan hati, dan anggota lain sebagai kendaraan, dan kehidupan adalah jalan-jalan yang terpaksa dilalui. Akhirnya Allah menerima. Untuk menemuinya, kelak hanya mereka yang datang dengan memiliki hati-hati suci yang sejahtera. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat Abi Nadira rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini, kita akan sama-sama menyimak sebuah wejangan mengenai hakikat kehidupan yang sesungguhnya. Sahabat sekalian rahimakumullah, setiap yang dilahirkan di muka bumi ini akan melalui suatu tempuh masa yang dinamakan dengan kehidupan. Setiap orang akan menafsirkan kehidupan ini berdasarkan maklumat dan pengalaman yang diterimanya sejak dia mulai berpikir dan dapat menyimpan memorinya. Bagi seorang muslim, dia melalui satu jalan pintas untuk mengetahui apakah sebenarnya hakikat kehidupan ini. Melalui maklumat yang diterangkan oleh Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu pun bergantung bagaimana cara dia dibesarkan dan sejauh mana pembedahan terhadap maklumat daripada sumber tadi yang diperolehinya, sama ada daripada ibu bapanya atau persekitaran yang membesarkannya. Sahabat Abi Nadira rahimakumullah, Al-Quran adalah kitab terakhir yang merupakan anugerah Allah kepada manusia di dunia ini. Ia ibarat peta bagi seorang musafir. Di dalamnya terkandung gambaran jalan yang lurus untuk menuju suatu matlamat yang telah digariskan. Malah ianya menerangkan destinasi sebenar yang sepatutnya semua orang menujunya. Alam akhirat dan perkara gaib digambarkan oleh Al-Quran sebagai suatu yang real dan secara straightforward, sebagai jalan pintas untuk akal pikiran manusia memahaminya. Sebab itulah Al-Quran hanya petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa, yaitu mereka yang mengimani perkara gaib termasuk alam akhirat. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik
wa bil akhirati hum yuqinun. Itulah dia Alkitab yang tiada ragu padanya, sebagai petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa, yaitu orang-orang yang beriman dengan perkara gaib dan mendirikan salat, serta mereka menafkahkan sebahagian daripada apa yang kami rezekikan kepada mereka. Quran Surah Al-Baqarah ayat 2-4. Walaupun dengan akal yang waras yang Allah karuniakan kepada manusia itu boleh menyampaikan seseorang itu kepada hakikat ketuhanan, akan tetapi Allah dengan rahmatnya telah mengutuskan para rasul dan kitab sebagai jalan pintas dan jalan mudah untuk manusia sampai kepada hakikat tersebut. Begitu juga dengan hakikat kehidupan ini, serta di mana kesudahan dan apa tujuan manusia dihidupkan di alam ini, juga secara terperinci ditunjukkan oleh Al-Quran. Oleh karena itu, sebenarnya Al-Quran adalah sebesar-besar nikmat yang diturunkan Allah untuk manusia di alam fana ini. Sebab itu bagi mukmin menatap ayat-ayatnya saban hari itu, selain daripada mendapat faedahnya, adalah sebagai tanda kesyukuran kepada Allah di atas nikmat tersebut. Mengenali hakikat diri. Manusia adalah makhluk yang paling unik yang diciptakan Allah di alam fana ini. Kemuliaannya boleh mengatasi ketinggian para malaikat, akan tetapi kehinaannya pula boleh sampai lebih hina daripada binatang. Itulah yang digambarkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilus solihat. Sesungguhnya kami jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian, kemudian kami kembalikannya ke tempat yang paling rendah, kecuali mereka yang beriman dan beramal soleh. Quran Surah At-Tin ayat 4-5. Kemuliaan atau kehinaan adalah dua pilihan yang mesti dibuat oleh manusia, karena kedua-duanya adalah berbeza. Jalannya juga berbeza dan tidak boleh bercampur. Bagi yang memilih kemuliaan dan ketinggian, maka jalan yang digambarkan oleh Al-Quran sebagai jalan yang lurus, dan itulah jalan menuju Allah yang maha tinggi. Adapun jalan yang bercabang atau bengkok adalah jalan menuju kehinaan dan kerendahan. Dan inilah dia jalanku, jalan yang lurus, maka hendaklah kamu mengikutinya, dan jangan kamu ikuti jalan-jalan yang lain, niscaya kamu akan terpisah daripada jalannya. Sahabat Abi Nadira rahimakumullah, manusia juga mesti mengenali hakikat dirinya sendiri, serta mengetahui apa yang perlu disediakan untuk memudahkannya sampai ke puncak kemuliaan dan ketinggian. Seperti seorang yang bermusafir yang mengetahui seluk-beluk kendaraan yang dinaikinya, serta apa yang diperlukannya semasa perjalanan, akan lebih mudah untuk sampai ke destinasi yang ditujunya. Begitu juga di dalam perjalanan menuju Allah,
yang maha tinggi. Hakikat kejadian manusia seperti digambarkan oleh Al-Quran dan As-Sunnah terdiri dari 5 unsur yang setiap satunya diberi penekanan oleh Islam di dalam pembinaan, pemeliharaan, dan penyelenggaraannya. Unsur yang pertama, tubuh fisikal, yang dimana manusia terdiri daripada anggota zahir serta organ-organ dalaman yang memerlukan pemakanan serta pergerakan tertentu untuk memeliharanya. Allah memerintahkan kita menjaganya serta mengelakkannya daripada sebarang kemusnahan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Dan janganlah kamu mencampakkan diri kamu kepada kemusnahan. Makanlah dan minumlah dan jangan kamu berlebih-lebihan. Kulu washrabu wala tusrifu." Kemudian unsur yang kedua, ruh atau nyawa. Hanya Allah saja yang mengetahui tentang hakikat kejadiannya. Ruh atau nyawa menjadikan tubuh fisikal manusia bisa berfungsi, dan segala kecantikan dan kehebatan tubuh fisikal tanpa ruh tidak ada artinya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qulir ruh min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalil." Mereka menanyakanmu, wahai Muhammad, tentang ruh. Katakanlah, ruh itu daripada urusan Tuhanku, dan kamu tidak diberi ilmu melainkan sedikit saja. Kemudian unsur yang ketiga, akal. Akal adalah merupakan anugerah Allah kepada manusia yang membedakannya dengan binatang. Ia menerjemahkan segala apa yang diterima oleh panca indera, apa yang dilihat, didengar, disentuh, dan dirasa. Semuanya akan diterjemah oleh akal sebagai maklumat. Antara kemampuan akal juga boleh menyimpan serta menganalisa maklumat yang dikumpulkan. Ia berfungsi kepada manusia sebagai penasihat atau perunding yang senantiasa menasehati untuk kebaikan diri manusia jangka panjang berdasarkan maklumat yang diterimanya. Jika betul dan baik maklumat yang diterima dan disimpan serta tepat analisanya, maka akan betul dan tepatlah nasihat yang diberikan kepada diri itu. Begitulah sebaliknya, jika tidak baik atau buruknya maklumat yang diterima serta tidak betulnya cara analisa yang dibuat, maka akan lahirlah nasihat yang tidak baik oleh akal tersebut kepada diri itu. Walau bagaimanapun, akal bukan pemutus kepada diri, sama ada melakukan sesuatu tindakan atau tidak, dan ia masih merupakan unsur netral dalam diri seseorang, dan bukan penentu untuk manusia membuat pilihan dalam tindakannya, sama ada ya atau tidak. Dalam hal ini, Islam amat menitik beratkan dalam pembinaan dan pemeliharaan akal manusia. Islam menjadikan pemeliharaan akal sebagai keperluan yang ketiga, dituntut daripada 5 keperluan, yaitu agama, nyawa, akal, keturunan, dan harta. Malah Islam mengangkat taklif atau tidak dikira dosa dan pahala ke atas seseorang apabila dia tidak berakal. Begitu juga Islam memfardukan setiap muslim dan muslimah supaya menuntut ilmu, dan Rasulullah menyatakan bahwa jika sekiranya Allah menghendaki seseorang itu kebaikan,
maka Allah akan memberi kefahaman kepadanya terhadap agama. Begitu juga Islam mewajibkan kita supaya taqabbud atau memastikan terhadap setiap berita dan maklumat yang kita terima, supaya akal tidak memberi nasihat kepada diri kita untuk mengambil apa-apa sikap dan tindakan berasaskan maklumat yang salah. Mukmin yang menjadikan sumber maklumatnya daripada Al-Quran dan As-Sunnah serta berita dan ilmu tajribi atau pengalaman yang tepat dalam membentuk tasawur terhadap sesuatu perkara adalah manusia paling beruntung, karena akalnya akan senantiasa memberikan nasihat yang tepat untuk kebaikan dirinya, sama ada dalam hidupnya beragama ataupun untuk hidupnya di dunia. Kemudian unsur yang keempat adalah nafsu. Ia merupakan suatu elemen dari diri manusia yang merupakan penasehat atau perunding kedua kepada diri manusia. Ia senantiasa mendorong seseorang supaya mendapatkan kelezatan segera tanpa melihat akibatnya. Apa saja yang boleh mendatangkan kelezatan atau keseronokan kepada diri, sama ada dalam bentuk fisikalnya seperti makanan, minuman, seks, kelezatan mendengar dan melihat, atau dalam bentuk maknawi seperti kelezatan mendapat kemegahan serta pujian orang, kelezatan berkuasa dan sebagainya. Ia merupakan unsur atau elemen yang perlu kepada manusia untuk penerusan hidup manusia dan zuriatnya di atas muka bumi ini. Tetapi ia mesti dibendung dan dilatih supaya kerusakannya tidak memudaratkan serta memporak-porandakan kehidupan di alam ini. Wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Demi jiwa serta penyempurnaan ciptaannya, maka dia mengilhamkan kepadanya jalan kejahatan dan ketakwaannya. Sungguh beruntung bagi siapa yang menyucikan jiwa itu, dan sungguh rugilah orang yang mengotorinya. Quran Surah Asy-Syams ayat 7-10. Sahabat Abi Nadira rahimakumullah, Islam sebagai agama yang syumul amat meniti beratkan dalam pendidikan mengawal nafsu. Pensyariatan puasa, hukum menundukkan pandangan kepada bukan muhrim, hukum nikah kahwin, halal haram dalam pemakaman, halal haram dalam pemakanan, dan yang lainnya, semuanya bertujuan melatih dan membendung nafsu supaya ia dapat berfungsi sebaiknya kepada manusia. Sekurang-kurangnya Allah mengkategorikan kepada 3 peringkat atau derajat nafsu manusia. Yang pertama, nafsu ammarah, yang senantiasa mendorong manusia kepada kejahatan. Kemudian yang kedua, nafsu lawwamah, yang senantiasa mencela dirinya apabila terlanjur melakukan kejahatan. Kemudian yang ketiga, nafsu al-mutmainnah, yang hanya mendorong diri kepada apa yang diridai Allah saja. Pokoknya nafsu boleh dilatih dan dididik sehingga dia menjadi penasihat yang baik kepada diri seseorang. Tetapi apabila ia dibiarkan tanpa dididik, ia tidak akan puas sehingga menjadi rakus
dan memudaratkan makhluk lain di bumi ini. Seperti kata hukama, nafsu ibarat kanak-kanak menyusu. Jika dibiarkan, dia akan ketagihan susu sampai ke muda. Tetapi apabila dihentikan, dia mampu untuk meninggalkannya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan ridha dan diridhoinya, maka masuklah di kalangan hamba-hambaku dan masuklah ke dalam syurgaku. Kemudian unsur yang kelima adalah hati atau al-qalb. Ini adalah elemen yang paling penting dalam diri manusia, seperti kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza saluhat jasaduhu kulluh, wa idza fasadat jasaduhu kulluh." Apabila ia baik, maka baiklah seluruh anggota jasadnya, dan apabila ia buruk, maka buruklah segala jasadnya. Ala wahiyal qalb, ketahuilah bahwa ia adalah hati. Ibarat raja dalam sebuah negara, segala sesuatu ditentukan olehnya. Dialah yang membuat pilihan anggota lain, termasuk tangan dan kaki, hanya pelaksana kepada pilihan yang dibuatnya. Anggota lain tidak akan bertindak melainkan setelah pilihan yang ditentukan olehnya, termasuk akal pikiran dan juga nafsu, hanya sebagai perunding dan penasehat kepadanya. Yang menentukan keputusan sama ada ya atau tidak adalah hati. Oleh karena itu, Islam amat menekankan dalam pembentukan hati yang sejahtera. Hati yang benar-benar mengenali siapa penciptanya. Hati yang senantiasa menyerah dan tunduk kepada perintah Tuhannya. Hati yang reda dengan ketentuan penciptanya. Hati yang kuat dan kental dalam menegakkan dan memperjuangkan prinsip yang diperintahkan kepadanya. Hati yang selamat daripada segala kotoran hasad, dengki, tamak dan bakhil. Malah perjalanan menuju Allah adalah sebenarnya perjalanan hati, dan anggota lain sebagai kendaraan, dan kehidupan adalah jalan-jalan yang terpaksa dilalui. Akhirnya Allah menerima untuk menemuinya kelak hanya mereka yang datang dengan memiliki hati-hati suci yang sejahtera. Hari yang tiada guna segala harta benda dan tidak ada pinak, melainkan mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang sejahtera. Sahabat Abi Nadira rahimakumullah wa hafizakumullah. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kita kehidupan dan hati yang selalu tenang, jiwa yang selalu tenang dalam menjalani kehidupan untuk meraih kebahagiaan di dunia dan di akhirat kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sahabat sekalian telah menyimak video ini sampai akhir. Semoga nilai-nilai positif yang terdapat di dalam video ini bisa kita jadikan pelajaran di dalam kehidupan untuk meraih ridho dan kasih sayangnya Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada lain niat di dalam video ini kecuali untuk kita sama-sama saling mengingatkan, saling menasehati di dalam kebaikan. Semoga bermanfaat. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.